G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ pfuhˆ k'a shaˍ le. Tcuhˉ kuiˬ leh ga laˇ g'a ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ mehˍ le. Kuˇ tuˉ dawˇ haˍ tuˬ ceuˬ nawˬ geh lo gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ kuˬ leh tawˇ yaw sheˍ. Hpehꞈ bawˆ leh nyi ma luˬ htaˇ, gaˬ la g'a ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ gaˬ la tuˬ dawˇ nawˇ leh hto piˇ sheˍ. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ leh G'uiˬsha Yeˍsuˆ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ nyi ma hk'aw lo dawˇ nawˇ sheˍ. Ha pehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, yawˇ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ. Yawˇ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh g'a vaˇ tuˬ k'oˆ laˇ chehˇ. Nyi taw teˇ taw leh le, ngaˬ ve awˬ to G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ ceuˬ shaˉ hkiˆ tcuhˉ hkanˍ gaˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e htaˇ lehˬ ngaˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ sheˍ le. Liꞈ hiˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le, hk'e te leh ngaˬ viˉ paˍ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ yehˬ teˇ yehˬ te leh, zuhˇ yehˬ te leh, vaˇ yehˬ te leh chehˇ tcuh laˇ ve le. Oˇ kaꞈ chehˇ leh liꞈ hiˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ ve, aˉ htawˆ awˬ hpui kaꞈ cawˬ leh lawꞈ k'awˉ te leh uˉ geh paˇ awˬ hk'e teh laˇ ve yoˬ mehˍ le. Neˇ laˬ kaꞈ, aˬ ma laˬ kaꞈ g'aˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Oˇ ve laꞈ caˇ oˇ ve teh laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ to tawˇ neˇ htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw k'o lo maˇ kawˆ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e htaˇ lehˬ le, ngaˬ teˇ g'aˇ cehˇ chehˇ ve, hk'e te leh ngaˬ viˉ paˍ k'oˆ ve neˇ k'oˆ ve awˬ ngaˬ maˇ yonˍ le k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo laiˉ hk'awꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ hkui haˉ mvuhˇ zuhꞈ kaꞈ uiˍ jaˇ le, mvuhˇ tawˍ kaꞈ tawˍ ve, oˇ yawˇ k'oˆ leh chehˇ ca laˇ ve oˇ kaꞈ miˬguiˬ chi ve yehˬ teˇ kaꞈ teˇ yehˬ te leh aˬ miˍ kaꞈ maˇ g'a sheˍ le. Yehˬ cawˬ leh chaw maˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve le, chaw chehˇ a ve chaw k'oˆ ve vuiˇ jaˇ le. K'o ngaˬ ve yehˬ oˇ ve chi awˬ yehˬ k'aw taˇ lonˉ, oˇ paˆ kaꞈ yehˬ k'aw taˇ lonˉ, chaw paˆ kaꞈ yehˬ k'aw le, oˇ hk'e cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ leh taˇ hkui haˉ mvuhˇ zuhꞈ kaꞈ uiˍ jaˇ yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le. Hk'e te leh aˬ muiˬ teˇ hkui gaˬ leh mvuhˇ zuhꞈ kaꞈ mvuhˇ tawˍ kaꞈ gawˬ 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 te leh, mvuhˇ zuhꞈ kaꞈ sehˆ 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 k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ le. Hk'e te leh ngaˆ awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve k'o ma ngaˆ oˇ ve chi ve, ngaˬ yehˬ maˇ veu maˇ niˇ oˇ paˆ kuˬ k'ai a, teˇ pawˆ chaw paˆ awˬ k'awꞈ kuˬ laˬ hk'e te chehˇ ve k'oˆ ma le. K'o ngaˬ ngaˆ meh ve le awˬ hkawˇ ngaˆ hk'e le te leh, hk'e te leh ngaˆ oˇ ve htaꞈ kuˬ gaˇ k'o, oˇ vuiˇ vuiˇ k'oꞈ-e, ngaˬ yehˬ paˆ awˬ hk'e ceh ceh taˇ kuˬ k'oˆ piˇ ve le, zuhꞈ sho jaˇ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh zaꞈ leh yaw chehˇ ve mehˍ le awˬ hkawˇ oˇ ve htaꞈ le. Hk'e te leh kaꞈ maˇ na le awˬ yanˇ maw chaweh kuˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a pa taw, hpehꞈ bawˬ jaˇ laˇ leh nyi ma haw laˇ pa taw, a lo nawˬ k'oˆ kaꞈ maˇ na k'o vaˇ daꞈ gawˇ loꞈ la k'oˆ piˇ k'oˆ ma le, ngaˬ meh zaꞈ leh le. Oˇ hk'e te yaw mehˍ aˉ htawˆ kaꞈ hkehˉ te g'awˬ maˍ piˇ a ve le. Oˇ maˇ heˆ lawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ awˬ hkawˇ te leh kaꞈ kawˆ ho la lawˬ mehˍ le. Awˬ hkawˇ oˇ ve chi ve ngaˬ uˉ geh lo gaˬ la ve mehˍ le. G'oˍ pa cehˇ k'o le yawˇ awˬ baˬ hpaw chehˇ sheˍ naˉ ne. A lo ngaˬ maˇ kawˆ puiˉ puiˉ kaꞈ awˬ mvuh caweh uˉ k'oˍ kaꞈ caweh te leh teˇ pawehˇ pawˆ tu la ve le. Pawˆ tu la ve yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le aˉ htawˆ htoꞈ ma te maˍ kaꞈ yawˇ maˇ kawˆ lawˬ le. Teˇ pawehˇ Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ cehˇ tawˇ yaw daꞈ k'ai ve mehˍ. Awˬ hkawˇ oˇ ve ngaˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ kaꞈ maˇ te ve le. Hk'e te ngaˬ maˇ htehꞈ kaˇ naˉ uiˍ suhˍ kaˇ naˉ ehˉ suhˍ oˇ ve htaꞈ ngaˬ g'aw ve le, law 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 k'o g'a tuˬ yoˬ le. K'o yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ g'aw maˍ laˇ-oˬ le. Aˬ miˍ kaꞈ hteꞈ tuˉ ve awˬ yanˇ maˇ g'a le. Awˬ hkawˇ oˇ ve htaꞈ, caˇ liꞈ oˇ ve htaꞈ g'aw leh bon lawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ leh heuˆ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ gawˬ leh hpehꞈ ve mehˍ. Kawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ kawˆ tcuh laˇ-oˬ ve mehˍ. Mvuhˇ hk'a htiˇ zuhꞈ mehˍ ve le. Oˇ ve awˬ hkawˇ oˇ ve hpehꞈ htaˇ lehˬ, ngaˬ naˍ liꞈ nyi ve taˇ hkui nyiˇ naˍ liꞈ hpaˆ mehˍ le. Chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve chi ve kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ yawˇ te baˬ laˇ g'a ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi ve htaꞈ hk'e k'o, nyiˇ taw teˇ taw k'awꞈ yaw gaˇ ve, nyiˇ taw teˇ taw k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ ve mehˍ le. Chi ve G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ htawˇ ngaˬ yehˬ k'a taˍ-oˬ le. Yehˬ k'a taˍ peuˬ hk'a nawˉ-e G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ ve mehˍ le. Chi ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, ngaˬ nyi ma ve awˬ lawn tcuhˉ yaw gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma awˬ leh ma le. Yawˇ yehˬ k'a ca ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ k'o, nyi neˉ hk'e le G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ suhˍ sheˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh, yaˇ chi teˇ nyiˇ g'aˇ te leh yehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve suh ve le. Hk'e te leh yawˇ awˬ pon ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ suh k'o, chaw mawˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka hawˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ, yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ kaꞈ hk'awꞈ g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi ve yawˇ ve, yawˇ huiˉ nehˬ ve aˉ hk'aw lo suh naˉ, yawˇ k'o awˬ leh paˍ hpehꞈ ve le le, yawˇ hu sha ve hk'e, chaw mawˇ htaꞈ hu sha ve k'o, awˬ shiˉ awˬ ka oˇ ve yawˇ ve a loˍ hpehꞈ ve naˉ neˬ le, yawˇ hk'aˬ ma piˇ g'a piˇ ve. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e ve maˇ te ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ shehˍ hpaˇ suh ve le. Yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ suh pa taw yawˇ awˬ tan ngaˬ dawˇ haˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ lawn te leh bon lawˬ ve le, miˬguiˬ hawˇ g'a leh, pehˬ hk'a dehꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ ve bon lawˬ ve awˬ yanˇ maw chaweh ha pa teˇ maˬ maˬ cawˬ ve yoˬ le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn oˇ ve dawˇ law ve chi ve maˇ hpehꞈ la sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ nyi hk'e ngaˬ nyi ma awˬ tan te leh ngaˬ dawˇ haˍ jaˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ heh hkuˇ chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve le. Mehˆ g'uiˬ kaꞈ yaꞈ laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ kaꞈ awˬ lawn oˇ ve maˇ tawˆ la sheˍ law dawˇ leh le. Hk'e te leh ngaˬ nyi ma htaꞈ ngaˬ venˇbaˆ taˍ ve yoˬ le. Teˇ chiˉ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ k'o, G'uiˬsha chi ve htaꞈ g'aˇ vaˆ, G'uiˬsha chi ve htaꞈ tsuhˇ aꞈ piˇ, tsuhˇ aꞈ piˇ k'o maˇ tsuhˇ aꞈ piˇ. Chi teˇ hkui k'o chi hk'e hpehꞈ laˇ k'o, teˇ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ leh ngaˬ nyi ma hk'aw ceh te leh, ngaˬ nyi ma htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve le. Chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chi ve awˬ leh ve awˬ yanˇ tcuh tawˇ tehˬ tehˬ yawˇ ve law mehˍ le. Caˇ liꞈ hk'aw k'oˆ a ve k'o, nawˬ shaˍ le taˇ hkiˉ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ a laˇ chaw yaˇ chi ve hkiˉ ve dawˇ haˍ ve law k'oˆ ma. Hk'e k'o, G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve a ma k'oˆ laˇ ve le k'o, teˇ nyi ngaˬ nyi ma venˇbaˆ g'a hteꞈ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ nyi ma htaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh le, dawˇ a ve hk'e maˇ hpehꞈ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve naˍ dawˇ laˇ ve le. Yawˇ k'o shu hkuiˉ maˇ hpehꞈ leh yaˇ kaꞈ ciˉ ciˉ, miˬguiˬ hawˇ a k'o yawˇ htaꞈ kaꞈ teˇ hpfuhˇ maˇ pehˬ piˇ k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve naˍ, oˇ hk'e te hkiˉ leh ngaˬ nyi ma awˬ taˇ dawˇ haˍ k'ai ve k'oˆ ma. Hk'e te yawˇ htaꞈ dawˇ yaꞈ k'ai ve le. Yawˇ awˬ to tawˇ dawˇ naˍ dawˇ haˍ naˍ maˇ dawˇ haˍ naˍ maˇ suhˍ le. Ngaˬ k'o yawˇ awˬ taˇ dawˇ haˍ leh, tsuhˇ aꞈ piˇ, tsuhˇ aꞈ piˇ k'oˆ maˇ tsuhˇ aꞈ piˇ teˇ hkui hk'aˬ hk'e te hpehꞈ, nawˬ nyi ma maˇ tsuhˇ aꞈ laˇ kaꞈ nawˬ tsuhˇ aꞈ laˇ peuˬ ceh. Awˬ tehˬ tehˬ yawˇ ve mehˍ awˬ chawˇ paˍ teˇ g'aˇ le, ca k'oˆ geu maˇ hpehꞈ le. Tawˇ hkawˇ oˇ ve g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ nyi ma gawˬ lehˬ te leh ha lehˬ ve mehˍ. Liꞈ hkawˇ cehˇ k'a gaˇ k'ai ve le. Yaꞈ shehˉ htaˇ hk'e le k'awꞈ dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh te a nyi shaˍ k'oˆ te maˇ lawˬ ve, ha lehˬ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ tcuhˉ cehˇ tawˇ yaw ve chi ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve, yawˇ tawˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ yaw a laˇ kaꞈ nyi nehˉ awˬ to hk'aw hk'a peu-eˬ biˇ peu-eˬ ve le. Oˇ hk'e ceh ceh ve G'uiˬsha law k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha tawˇ awˬ tehˬ tehˬ yaw chehˇ ve htaꞈ chaw kaꞈ YouTube hk'aw ngaˬ yaw keu ve chi ve peuˬ aˉ htawˇ ngaˬ maˇ yaw dawˇ ve le. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ tawˆ la piˇ le. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ g'aˇ va puiˉ piˇ le. Chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ jaˇ. Oˇ teˇ nyi ngaˬ chehˇ kuiˬ nawˬ hui a shu teˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ ca hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ chi teˇ yanˇ maˇ heˆ teˇ yanˇ dawˇ haˍ tuˬ teuꞈ tuˬ teˇ teˇ le. Hk'e k'o G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve awˬ tcuhˉ cehˇ g'a kaˇ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ law k'oˆ ma. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yonˍ ve hk'aw lo maˇ dawˇ haˍ puiˉ maˇ hkiˉ puiˉ k'oˆ ve cawˬ ve le. G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ kaꞈ oˇ hk'e ve chaw k'o awˬ bon uiˍ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ k'o le ngaˬ ve awˬ to k'o awˬ tcuhˉ cehˇ tawˇ maˇ yaw laˇ k'o dawˇ haˍ ve hpehꞈ k'ai ve le. Awˬ tcuhˉ cehˇ tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ pa taw, chi ve htaꞈ ngaˬ oˇ hk'e htawˇ G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ ve kaꞈ maˇ maw sheˍ ve naˉ neˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha geh awˬ laˬ ve cuˇ yiˍ kaꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ sheˍ naˉ neˬ le. Chi hk'a nawˉ hk'a nawˉ taˍ ve lehˬ hk'e ceh ceh ngaˬ maˇ hkiˉ maˇ dawˇ haˍ-oˬ mehˍ le. Tcuhˉ cehˇ teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ k'o le, G'uiˬsha tawˇ awˬ tcuhˉ cehˇ yaw laˇ ve yawˇ geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ laiˉ yaꞈ laiˉ yaꞈ ngaˬ hk'aw lo awˬ heˆ kaꞈ mawˬ leh awˬ tcuhˉ cehˇ kaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ uiˍ la ve le. YouTube geh ngaˬ k'awꞈ yaw ve kaꞈ shu htaꞈ kaꞈ ngaˬ hk'e te hkanˍ caˇ tcuh gaˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ yaw ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha kaꞈ a loˍ cawˬ ve law le. Ngaˬ cehˇ yaw k'o ngaˬ cehˇ, ngaˬ htaꞈ cehˇ g'a kaˇ tcuh laˇ k'o ngaˬ cehˇ haꞈ shaˆ k'o, shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ hpehꞈ ve le. Hk'e G'uiˬsha ve a loˍ k'o, nawˬ htaꞈ pa taw leh shu kaꞈ awˬ bon cawˬ e tcuh gaˇ ve law k'oˆ ma. Nawˬ htaꞈ pa taw leh shu kaꞈ G'uiˬsha chi ve htaꞈ ca mawˬ e piˇ, chi htaꞈ g'aˇ va tuˬ mawˬ piˇ le. G'uiˬsha a loˍ chi hk'e cawˬ ve law k'oˆ ma le. G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ k'o nawˬ awˬ pon cehˇ mehˆ shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ e ve law k'oˆ ma le. Oˇ hk'e ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw ngaˬ yaw ve yoˬ le. K'oˆ yaꞈ, oˇ hk'e te leh G'uiˬsha oˇ yaw a laˇ ve chi ve nawˬ tsuhˇ a laˇ peuˬ ve pa taw k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ nyi ma oˇ ve mawˇ oˇ ve tcuhˬ hkui oˇ ve kaꞈ hawˉ g'a leh hk'a shuˍ e pehˬ piˇ leh, yawˇ htaꞈ k'o teˇ pawehˇ mvuhˇ awˬ hpawˇ mawˇ paˇ oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ maˇ chehˇ tcuh le. G'uiˬsha chi teˇ pawehˇ ngaˬ e ve awˬ viˉ awˬ nyi geh awˬ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'awˇ tsuhˇ peu piˇ a ve hk'e le hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e yawˇ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ suhˍ leh yawˇ ngaˬ nyi ma kaꞈ naˉ ne le G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ Sunday school hk'a dehꞈ henˇ chehˇ ve bon kaꞈ lawˬ puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ laˬ ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ tcuhˉ cehˬ hpehꞈ ve le, awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve le, yawˇ geh lo laˬ ve maˇ heˆ k'o awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ la maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve loˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ, nawˬ hui htawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ sheˍ k'o, hawˉ hk'aw lo g'awˬ lehˬ loꞈ e leh awˬ tehˬ tehˬ yoˬ laˇ k'oˆ leh na nyi hpehꞈ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ G'uiˬsha geh lo g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ lawn chi ve teˇ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ kaꞈ pehˬ laˇ ve le. G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve hk'e le nawˬ teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ k'a le le htawˇ, G'uiˬsha a loˍ biˇ piˇ le Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ htawˇ awˬ bon naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ pehˬ laˇ ve yoˬ le. A menˬ.